Aswk hor jorao tangwi homosang rally khaina nangkhana. 9 September 2025, chini Sir David Murasing Agartala ni simi Delhi thangwi sogwikha, oboni salno rwksawi tini Santri Bazar Kamalpur dolaio homosang horno jwlai jwlai khe musungwi rally khaina nangkha. Uff, chini Tiprasarok o ha manthaini bagwi tamo khlaiya tongkha. Chaya nungya karwi hor sal hinyawi nai naidi aswk birman manani nangkha. Tamo kisa phano nukliya da, nukliya da kisa phano chini Tiprasarokno. मैं मर जाऊंगा लेकिन तिपरासा का सर नहीं झुकने दूंगा। और ये ड्रामा नहीं है, ये ड्रामा नहीं है। मैं भी 2023 इलेक्शन में बूढ़ा माँ लोग, अमित बाबू, 50 रुपया दिया, 10 रुपया दिया, विश्वास किया अपना राजा के ऊपर, विश्वास किया मेरे ऊपर, मैंने विश्वास किया इनके ऊपर। अगर ये झूठ बोलेगा तो मेरा वफादारी, my loyalty, Paul, my loyalty will be 100% here, not with them. CPM 30 साल तक राज किया हम लोग का ऊपर, मेरा बाप को मार दिया, दुख दुख करके महाराजा किरीट विक्रम को मार दिया, मेरा संपत्ति ले लिया, लेकिन भगवान था ना, there was God। खाने के लिए कभी भूखा नहीं रहा मैं। स्कूल गया, कॉलेज गया, पैसा था। आज जेल में डाल के देखो, तभी भी आपका बुबागरा मरेगा नहीं और ज्यादा फाइट करेगा। Khwnano mankhana bubagra tamo hinwi saka, hinkhe chwngbo yango homsong tiya kwnwi jotono ready wnglaijak, chwng choba nakhe choba khainai, hinkhe Tiprasa ayuk lokthung, hinkhe amsuk jora twino tinini video, next video nainani muchung tongkha hinkhe channel no subscribe khainani tapukdi, tei bell icon sinani tapukdi, daktino jotoni sile video swkangno mana bagwi, hinkhe hambai video no poilani simi paithak naima bagwi, like, share, comment khlainani tapuk.